Gwalome, oge Julie. Wa ge ne, e Julie. Ene Julie Gwalome o kan. Bene Julie ya de ni e. Iyo ni kwo ya. Ikwo ya wa ya ya, bene Julie ya we na. Wa gele wa ke wo do wa ya ri, wa ya we mi ri o. Ah, to agbe. Ya wo me o. Nye di mafia wahala social media. No pe wetin he ezolo, he etalo. Wa ma gi yo na na. Ye na ti egbe iye ne ki osa, iye ne ki osa. Iye ne ki enu bini. Iye ne ki kemi kemi. O ma gi yo na. Mi one. No gbo wa. Wa gi Julie o Julie no do na hin. Ose bi La we la we na na ni. Wa o. Wa gi Julie London. Do gwe dwe, na ka dwe ni. Wa da mi o na te mi wa e. Ona wa ya fe ihe ya le. Ku no wo wi ya ge, ya ge, ya ge, ya ge, ya ge. Mama ita na. Na o. Na wi yo ije na ki kemi kemi. O igba fi ya yu fi. O wa zazo oge na ya. O wa zazo oge. Iya ga ti re no. Iya ga ti lo ko. But ago age mo ni go re o e gi ya. Money get that I don't trust me. That don't trust me there. Julie London na hin wa ya ge o. Wa ge o ye do. So can do this, can do that. Remember what I go. Eyin wa ve na. Oke pa je we bo na. A wa ya yu la me. Wa dẹghẹ, uwẹ nu ya ghẹ, uwu evba na evi ẹ, evba bẹghe vbe na. These are the pure women. Wa ewẹ, wa ọmọ daki, wa ọmọ lakpawa, wa eva ni, adultery women ni, wa eva wa ya we gbe ne Julie la una, do wa ti wẹ. Husband, all the husband may speak English. See, this is the way. Benin tradition. This is Benin tradition. This is how our women we used to tell them not to flirt in husband house. Or rather, if you have anything to do bad, evil to the husband, she will use the hair to carry that evil. If he go abroad or anywhere in this world and someone sleep with her, she will die by accident. Or if someone pass back, pass front, enter that kpukus, she will die mysteriously. This is the Benin tradition. So nowadays, some of our women, their husband will send them to go and sleep with whites. Some of our women, their husband will tell them to go and sleep with big men. They will even bring black men, white men to their matrimonial home. If you can listen to Frank Victor, I am going to deliberate on that matter seriously. And we still have two adultery women in this Europe. And not everybody is covering for them. And the one that said it, she is very proud of how to sleep with men. The silent one, she's very proud to do secret with men. And they don't want to do this kind of a thing. This is what the Nigerians, brothers and sisters, and the Nigerian and the Edo people be saying that they should go and do this tradition. But they said they married to Asia and Igbo. That even though their husband never care, even though they sleep with millions men. And these are the people that are too brag, presenters, advising people wrongly. Giving you names, calling you names. So I want to beg Igbo brothers, Hausa brothers, Yoruba, our Nigerian now, they are now married to Akaba, Ifrens Akaba, Ifrens Akaba. We get the video ne. Go in, beg heavy no yagwa. Even the baba mau, ona tale ya ma, we baba we. So, me gene o, igene, ya ge ari yokorion. Ya mwe bokpala dem yokorion. Ya we ru de. Very long thing. Oh, aga gele mi egi jo ha me. Go, ipa, baba no enegbe. E te baba we ma, e baba we ma. E baba we bi me me gogo. Then me wa se na. Awe baba bi me. I'm very happy. I'm proud of that man. Inwa noa, igo noa, egbena me noa. Oye san we no ye na. E ti ma we baba ma se no obi o ma. But eno viere, eni baba ma wu, o ma do mu e ba ma, e ma. E ma, oni ate humiliation. E ya e ka. So we are going to take action. Action ni ma ka take there. E do ya mi kwene on na na na. Except, yo. Hello, give me to where we be. Here you credit your wife. May I call you back? Ma. What you where we be? Ibi akaba ma, baba, iya hon nisin. Oko ne, ima so asi, maybe tie bo. Iwe do challenge e. Ma, we binyare binyako. De bo bizo na gele wa nwa. Na do amu ibi e gboto we Facebook. Ima ye ya fe ga ladian be do te do. Egua we ladian yo na, because o wa ze u, o do ugbe. Except o wa bi ti o ya le o te do. That is one thing. Yeah, yes, yeah. So, any ya hin, iwe do nu zomo. Ima, o ma, e pa yi bi o kan me na. Vbene pa ni ye. Avbe ta ye wi yan gele bi o. Mẹ kue like ẹsẹ, Chief Osamede Adun. De vbene ta ye. But wa ya hẹn wẹ epa, Chief Osamede Adun ọ era, otọ ya so dugun. But de te pa ni wa bi o, po ni to ase fua. Mẹ kue ghọghọ sẹ. A poor man bi ọmwa ma sẹ. Poor man na bi ọmwa ma sẹ. De ba rich man na. A rich man mind the value of children. E ma value ọmọ. Ẹ vbe ya. Like Captain Osa wa value emọ. Wa value emọ. Value emọ wa. Mama value emọ. But epa ma value emọ. Mama value. De te pa value emọ. Eh? Ekene family ẹ wọn na gha ye vbe Ẹdo sin. A wọle ya ladian nẹ. A viọ obiẹn, a viọ da so nẹ. A gẹ vbe state CID. But me a wẹ nọ sọ ni. My lawyer is going faster than me. Then emwa ya fẹ nọ eche me say they are going faster than me. EGUA is aware of the Monica Tani. Yan we to ya bed. So my, I say, he go with saga. But you know say na ladian. Write his name on my platform. You know say na ladian. Wa ya fẹ, yeah. You know say na ladian. Wa ya fẹ, wa la o. Ogun ya de pọn we no ku na. Ona tie okhuo de ba. Okhuo ni vbe rie na. Wa ni bun wa vbe rọ. Wa ni bun yẹn do a se ni okhuo no gele ne gbe vbe live video. Wa eso no me bo. Wa ghe yan bo wa en. A bi nu wa emu. Iran wẹ Sasi otẹ ne uwa yo na. Wa, aga, yes, Sasi, Wesley. Wesley otẹ ne uwa yo na. Iran wẹ te uwa, a gha tie bike man. Ikpia eva wa ni kiri, ọ wa ya rrie. Ikpia eva, ikpia eva. Iran i tama mwẹ na wẹ, ah. Ekhu ima wa rrie egbe iran wa na. Ẹvbo ebo iran wa rrie ẹvbo ebo wa. Okhuo nọ, lare, wẹ ne ọdafe ne ọ yan wa, emi wa ye na. Igho ọvbokhan mwẹ wa rrie owa, ẹ i te ima ya wẹ marriage. Ẹ i te ovbi emọ khian, ne wa rrie owa, wẹ ọ ya o. Wa wa nu, Facebook na, wẹ ni ya o, ni ya o, mommy, turn there, turn away. Turn there, na be a beg me. Facebook na nu wa watch na. Uwa wa rọ, because for man wa get the truth. Eddie Murphy, ọkpẹ nọ ke gbina yọ na erin. But I wa tie ave tie mwẹ, wẹ ọni forget ẹ wẹ ọ yan yan. You are not from their family. Ẹ i wẹ ya make saga with iran. Ẹ wẹ vbọ. Iran vẹn bọ o. Iran ma vẹn bọ o. Ọni ma kan wẹ. Ma nọ gbe ibata. Ọ rẹn ke nọ na khia ẹre. You are not from that family. So wẹ khian gu do ya so the social media. But I wa a lady ni ta, a lady ni na siẹn. Wi e ma ta, wẹ ni ta na. Then, ọ na te do ọdafi mẹ dẹgbe khian ọmwa dan. Madam Painter on social media. Madam Painter. Madam Painter. Sister Ararukpe. Adultery. Adultery. Sister Ararukpe. Adultery woman. Sister Ararukpe la iwa ladian. Iye ne keke mi kemi. Ọ do paint ẹ, ọ do change ẹ, ọ do ta ẹ, ẹgẹdẹ panajo do do na kẹni, nọ na guan, nọ na gbọmọ na, ọ si ẹ, ọ wẹ nọ kpa. Wẹ correct on. Wẹ destroy. Wẹ correct on mudia nẹ. Ẹgẹ nẹ. Ọni mudia, ya wẹ mudia. Do ata ogwe ta ogwe. Kọ, wẹ ata mẹni mẹ mudia. Eri wẹ sakra. Ivbi Ẹdo ne uzọmọ. Adanmwẹ ọ. Ẹghẹ ne I na ye ododo. Vbe ẹghẹ ni, wa rẹn ne ọ sẹ na ye ododo. Rhunmwuda mwẹ ivie ne ivie. Ẹhẹn. Rhunmwuda ivie ne ivie. Iran ọmwa na na gui. Ẹghẹ ni Suzy Suzy. Suzy Suzy gha rrọọ, ọ gha ye owa nẹ. Suzy Suzy, yan ọkpa kan te tae, de ẹmwẹ ne u da mẹ ya, mẹ na ye ododo ladian. Oguguru pam, pam, pam. Suzy Suzy ọkpa kan te tae, de ne u da mẹ ya, mẹ na ye ododo ladian. Dẹdẹ ne ọ gha mẹ ya sunu wa. My flawless organic. Ẹmwẹ a wa to ghe vbe live video. Wa ni bun. Okeke ne uwa ya draw attention ni back. Ne uwa ya ghẹ wẹ a, madam. Ẹghẹ ni epa ya ru. Iye owa ne ọ ghi lele uwẹ khian na. Ẹghẹ ni epa ya mu ẹbọ ọkpa ladian. Tie, ọ wẹ irẹn rọ mwẹ yeke. Baba tie ẹre, irẹn rọ mwẹ yeke. Bẹghe, ẹghẹ ni gha nọ, ẹ i ye ẹghẹ na, Ẹ ti do re che bọ nuẹn, because avo ghe ya nu gba ta lọ vbe live video wẹ. Iwe wa ta lọ ni. Those are, ọwẹ ẹbọ de na du za. Ẹbọ, a ya si mi, mi ya kẹ ota gbona. A ga ti ẹbọ ni nẹ, a mu, a ga Facebook ya fẹ. I'm so happy. Ẹ o, vbene a ya tie ẹbọ ni. They take gbe wa mu na so social media. Because they want to pay house rent. Ọkpejita nọ khua. Ọkpejita nọ khua. Ọ, ẹgbẹ, ẹgbẹ Bobrisky nọ. Ẹgbẹ iye Bobrisky nọ. Dame ọgùn ẹgùn ya guan nia. Ẹgbẹ iye Bobrisky ẹ nọ. Iye Bobrisky nọ biẹ Bobrisky nọ biẹ iye ẹre Tony Kabaka. Enu ana kere ghẹ, vbe a tie. From Iyokorion. Iyokorion kere. De okhuo nọ vbe biẹ Kabama. Ẹ na mẹ wa vbe ẹ. Iyokorion. Ẹ na. Ọ kevbe rre. Ẹ na mẹ wa vbe, mẹ wa vbe. Na tie family. Ovbi Akabama, ovbi Igboko ni ono. Ovbi Igboko ni ono. Ẹwu iye mwẹ. Evba ni ẹwu iye mwẹ. Ọni ẹwu nu wẹn dẹje. Ẹwu nu wẹn dẹje. Na na ta wẹ, ẹdu ye ma re. Ẹwu esi wẹ je. Mudia nẹ, ẹriọ. Na na ta wẹ, ẹdu gie ma re, a miẹn nọ gbe ne kpo ẹdu gie ma re. A miẹn nọ gbe ne kpo. Ẹdu gie ma re. A miẹn nọ gbe ne kpo. Ẹdu gie ma re, a miẹn nọ gbe. Iye mwẹ nọ kua ya ya. A vbe test funny. Ma vbe ugbo tie ma vbe ki. Iye mwẹ na do miẹn. Ovbi Igboko, etete nọ bi shugbe, from Igboko ni, iye mwẹ nọ khua, iye nọ bi erha mwẹ, from Iyokorion. Ma vbe nọ te ma hin. Brother mi wa tọ, my senior brother. Te ma wa ri rẹ yo. Iye mwẹ nọ khua, wa vbe Igboko. Ovbi ẹ. From Iyokorion. Iyokorion wa kere, e wa ya te ma wa hin. Ah, wẹ, ọtagbo ya wa hin Iyokorion. Wẹ, wẹ. Vbe iye ma hin, Iyokorion, iri ovbi Iyokorion. Eri wẹ je a. Ah, sa bo a te mẹ ri Yoruba o. Wa dẹghe, ogie ma gha miẹn. Okpia nọ do guan wan, okpia nọ do guan wan, okpia ni, agbọn gha ma wẹ, okpia ni ke si mwẹ oseghe na. But Emwi nọ sẹ nọ da fọ nẹ na ladian, ẹrhude saga. Ẹrhude saga na ladian. We are not from, ke vọ sẹ ni ma na ladian. Ẹrhude saga, imẹ te vbe lele ladian. Mẹ te only te we live video so na stop imẹ. Na stop ẹ na. Iye ọma nọ kpia agugun wẹ, shut up, sit down there, drop a phone. Ne ma only all these things now. Wa ghe nọ mo ya vẹ Since my husband be on social media. Wa ghe nọ mo ya vẹ yin. 7 years or 6 years. Yaya. I'm using my own for my flawless organic cream. Iya we advert je oyi me. Hey, go be mo, shine me la gbo. Oya, talk right there. Gbani no wa do gwan wa Frank Victor ban. Eme no wa ta wa ko to shi me. Who were ye bribe? Ni a ri go nu gwe. Ya mi ọma fo gbe Facebook na. Wi ma de ya gidi go me. Ọma ene make sure ene. Ẹ o, ni mana gi. Ọma ene make sure ene ni. Ni mana gi gun ase no na ya blame, don't blame that person. Ẹ blame ẹ. So, the more fit tell me, or I tell me women na, ya mu la jama ko. Ọma na gi te, ba we ti wa ri go ne. O se ọma na gi mu e. But me, mo be to tell you, e gi tell me na egwe. Forget it. You are not from that family. Anybody at all, any tribe, if you want to marry Benin woman, if you don't use her to swear, she will be sleeping with different man, because some of them love sleeping with different man. This is the culture of Benin. If you marry any Benin woman, Esha o, Yoruba o, Hausa o, Igbo o, any tribe at all, if you marry a Benin man, a Benin woman, and if you don't use her to swear, she will be sleeping with different women. They are addicted to it. That is the reason we are telling those two adultery women that they should go and swear, whether they like it or not, because they disgrace themselves on public that they were sleeping with different women outside. Not this woman, different men outside. This woman, you see how she swear? Rule 106. Like this woman now. Rule 101. is 100% clean. Zima 101, Zima 206. You see that if she done anything evil, that she will die this year, die next year, die forever, and die when e come. This is the Benin culture, and this culture have been existing before my papa, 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 papa. Mama Ebima. And Benin people, they don't do this thing again. Why? Because of Italy, Italy connection, European connection. That is the reason. If you marry them now, if you don't use them to swear, they will be sleeping with different men. Like Asian Obodiaye, Asian Obodiaye, I beg you, if you marry any Benin woman, please, don't let her to kill you first to go and marry other person. Forget about money. If you die, money will go. If you die, money will go. Igbo, Igbo kwenu. This saga no go sweet. Marry, please, I beg you. Doing saga with Nobody is doing saga. I'm not doing saga. I don't know what saga. Do you know why? I'm not doing saga. I'm just telling them the history. The history. So we have something to The history of. This is my charger. This is my charger. This is my charger. Please, I beg every one of you that if you are married to a Benin woman, this is our culture. If she says she's not going to do it, send her out. Bite. Bite. All these women, all these white men that married to black women, especially Nigerian women, when they go to Nigeria, they sleep with different men. They don't value you people. They only value your money. DJ Wisdom. They only value your money. They only value your paper, your German paper, your Italian paper, your Belgium paper, your Amsterdam paper, your France paper, your European paper. They don't value you. White people, nobody value you. They have different men that is fucking them. That is Nigerian women for you. But if you want to know, bring out your culture. Only some Nigerian women. Some Nigerian women, some Nigerian, sorry, some Nigerian women. If you want to let them to love you, use them. This is our tradition. Take them home. Take them to native shrine. They should go and swear. If they don't swear, they are going to eat your money. You will see they will be driving big, big cars. They love penis more than, some of them love penis more than the white men. Yoruba, Asian, Hausa, Igbo. Una hear? This is some Nigerian women for you. Please, anytime you want to marry them, this is our culture. Wisdom, always phone, eh? Wisdom, chela omere, chela omere. DJ Wisdom, chela omere. Why, everybody use your wife like this. This is an example. This is an example of a good woman all over the world. This is an example. With this woman, the husband is 100% sure of this woman that if she do anything wrongly, something will happen to her. She will die mysteriously. But if she do good, the husband will live long. This is our tradition. May God bless this woman. May God increase this woman. May God satisfy and give all what she never had before. May God give to her in Jesus' name. We pray. Let me pray it again once again. See, no, I don't get D. Evalo. Evalo River. Listen. Yes, Isoke don swear. Isoke still swear here now. Who write that? He say Isoke don swear. My wife swear say since wey you know me, wait, no dey touch me. Okay. Since wey you know me, if somebody don sleep with you, make you die mysteriously. He said. Oya, talk am with your mouth, talk am. Since wey I don know my husband. Yes. I start to dey born my first son. Till this time. Yes. If anybody don sleep with me, me Isoke Adu. Yes. Idahosa. Yes. Or me Isoke Idahosa. Idahosa. Yes. If anybody don touch me or sleep with me, or I go sleep with person for hotel, I will die. No be touch o. Enter that. Enter my body. Body. Make I die mysterious death. Amen. He said, me I no see this year. He said, He said, "Waya gbiseyo." He said, "Waya gbiseyo." So this is an example of a good woman. He don swear for public now. Public all over the world go see am. You, this is just before I even marry, traditional marriage. She first swear. Ave yame you lame. Lame. Ayi me you lame, eri me to boy. Era na we ya you lame. Yame you lame. Owe ni ye disgrace girl ni adun to boy. Eyi adun abi Bob Bizua. Women like we Chief Osamede Adu. Na area wa ye lala. Ona we di ebe. Na we area we God's power. God's power. Ona we di ebe. Before I enter Dutchland. Yes. Ona we di ebe. Ni e mu me ni police. Ni e sell me. Dan bango pia. Ni e dia me go. Ni e me plan. Ona we be bona di ebe. God's power was there. Eko gba de. God's power ori ebe. Ori ebe ne no e. Mo ya ewe. Because ira we boni. Ira wa ye lala. Eba ni ira we do la o. Because iwe mi ya ata e mama ira we ni we video. Bob Bizua we ni we itanania. Bob Bizua we ni ye jo mi ye ju lame. Ya be ya ju lame. Ya we boni be je ni be ya ju lame. That is the reason ina be ya ju. So we wa eva to adulterous women, wa eva wa ya ju lame ni. Wa e ka wo bi sa wa marry, obi gbo wa marry. A shame and disgrace gugwa. That is the truth. Ogezo. Who is shutting up? Bẹ́ẹ̀ sẹ́, ogezo, shame and disgrace. Ma ogwe. We be yo kan la dia. Binu wona we. We. Bonya. I will put some paper in your kpekus. It's your Wa wene lolo we. Wa wene Monica we do agia we. Eso agbeni bad comment. Na gbon atamu bona. Ba ewe no eri eni. E life gbogbo wa mo ja. Wa sule kia yu wa wa ro wodo. E life mo wa bie. E wa fie we te jare. Da o a. Ota e ko le o da wa gbon ri. Agbon eri yeke. Madafun. Nsodo. Obiari. Owe ni yin yin we. Ira na we. Wa gbe wa ya. Wa gbe wa ya. Ye kan. We na ye. We na ye. We na ye. We no da fun ye. We no da si ye. We no da ko si. Ogbe wa ya. Ogbe wa ya. Igbo kan. Okay, ira mi no we. Ula ho. You see, this is an example of good women in this world. How many women, Nigeria women, Edo women can do this? Count yourself. I want you all to bring. Me enu kpo ni me riri be jo wa. Salobua no ji go no ji mi ya fe me no ji gbera me me. Enu kpo ni me riri be jo wa. O kan me ya we gbe me ya we gbe ne jule London una. Ibe mu ade. Ibe were gbe ya bon e. Ibe mu ade ibe do were gbe mo yi Facebook. Iyonu wa ya fe do awe gbo e. Do wa ma kwa wo wa yo ware. Do wa ma kwa yo ware gbe ware. Wa ya do we gbo ni wa vio Facebook. Abi ko na ya accuse ya wa ya fe wa do we ni wa vio la. E ba me ason were gbe awe accuse wa now. Nde jule London na. Mi awe gbe accuse wa na. Ibi wa ni wa ro we bo. Ni wa gie ni wa e. Ni boyfriend no we boy no we no no. Come on, tell me live video. Wa gwa le venu wa ya block mi ni ni e. Na to jo ma no te mata. Ha to ya ke ma no to oge. Wa na je video ni e. Why you people like that? Why wa je mata to ya ki oge? Epa dey talk lie. Nene mi dey talk lie. Isoko dey talk lie. No tota ye no ka ye. Bastard. Abi. No Lord no mighty tota no ibi. Oh, ki te mata. Ma wa social media. No ga ji ku no feel mo kwa. Oh, travel ori London. Oh, ya gbe 2 weeks, 3 weeks. Oh, re ma. E bo ri e ma e. Oh, ni o te mata on social media. Ibu gbara gbere. Thank you. After that, I ain't your money. I ain't your money, but when I will make that something, you only take what between keka away. But I tell you, money, oh. Awe boy mi awe ne. Nti oni wa kpe kere keka. Aye po la la la. Uwe. Oni e kpe mi rokpa nu egwe. E kpe mi rokpa nu egwe. Nu egwe vo. Nti oni wa kpe kere keka. Wa dege mi eso ni keep ni bi edo. Ni na ma.